وجميع المؤسسات الإدارة الذاتية بهذه المسيرة العظيمة التي تعطي معنويات عالية للشعب. إن الشبيبة دائما كانت القوة القيادية في بناء المجتمع، وهي جمال الحياة، وهي العمود الفقري للشعب، وهي قادرة على حماية أراضيها. Dervayî azadiyê, dervayî rûmetê, dervayî şerefê, dervayî tiştekî dîtir em qebûl nakin. Ji bona vê jî bira her kes zanibe. Îhane ku dixwazin tevlîheviya dikin, îhane dixwazin dibêjin ku ê rejîm were, ê nizam kî were bira vê her kes zanibe. Ji ber ku siyasetê wana giştî vala derketin. Êdî nikare hemberî me şer bikin, herkê em diçin em mezin dibin, herkê em diçin em meztir dibin. Rast e em ê şehîdan bidine, rast e em ê hîn rewşê rojê giran em ê jiyan bikine, rast e em ê hîn birçîbûnê jiyan bikine. Lê tek armanceke me tenê heye ew jî serkeftin e. Netê Qendîlê re bi û em êrîşê wê li ser Qendîlê nalet dikin û em dibin. Heya dawî em ê bi wan re bimînin û em tevlî wê dibin. المكونات الكردية والعربية والسريانية هؤلاء الشباب أنتم المستقبل، أنتم الذين سيقام على طريقكم الانتصار، أنتم الأمل، أنتم الذين سيبنون المجتمعات، أنتم أملنا فيكم.